КӀанте салам дала мегаш дуй, хийрачу боьрша стаге салам дала ца мега аьлла хезна шена. Ца мега аьлча, хьарам хуьлу иза, хьарам бохуш дерг дош лелар дац, карахӀат ду хийрачу стаге йоӀо салам далар. Юха ца дерзо йиш йолуш, боьрша стаго, ва Ӏалайкум салам ца ала йиш йолуш. Цуьнан хӀукм иштта ду, цхьаъ и ду, шолгӀа, йоӀо жимачо воккхачуьнга гӀиллакх бохуш долу хӀума дуй, иза юкъера дӀадаьлча, чӀогӀа эш долу хӀума. Де дика хуьлда, суьйре дика хуьлда алар гӀиллакх ду. Иза доӀа ду. Ассаламу Ӏалайкум бохуш дерг маьрша хуьлда хьо бохург ду. Маьрша хуьлда хьо нохчийн маттахь. Маьрша хуьлда хьо бохург ду иза. Дала маьрша витийла хьо бохург ду иза. Де дика хуьлда бохуш дерг Дала де дика маьрша дойла хьан боху маьӀна ду цуьнан. МаьӀна цхьаъ долуш дош ду иза. Ассаламу Ӏалайкум ца олахь, ахь де дика хуьлда алар царна маьрша ю хьо боху маьӀна ду цуьнан. Цундела, амма кхузахь озза и салам маьӀна хьалоцу ахь, гӀиллакх гал ца долахь, гӀиллакхехь хуьлу хьо. Лелош дерг иштта лелаш бахьа ду.